Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Белэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Джэрпэджэж программэр. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыщхьэ Темрезов Рэшид къуэш хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат и егъэблэгъэныгъэкӏэ Адыгейм щыӏащ. Цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным и къудамэм зегъэужьыным теухуауэ щыта ӏуэхугъуэхэми хэтащ. Урысейм и лӏыщхьэ Путин Владимир и къыхэлъхьэныгъэкӏэ мы гъэр егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэхэм ейуэ яубзыхуащ. Адыгейм щызэхаша ӏуэхугъуэми хэтащ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Урысейм и министр Кравцов Сергейрэ СКФО-м и хэгъуэгухэм я лӏыщхьэхэмрэ. Хьэщӏэхэр хэту абдеж къыщызэӏуахащ ухуэныгъэм хуэгъэза ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэр зыӏэрызыгъэхьэхэм я урысейпсо зэпеуэныгъэр. Гъэм и ӏэщӏагъэлӏ зэхьэзэхуэм и ныпыр Кравцов Сергей ӏэщӏилъхьащ Ипщэ федеральнэ хэгъуэгум и лӏыкӏуэм. Мы зэпеуэныгъэ убгъуар зэхаубла къудейщ икӏи дяпэкӏэ къызэщӏиубыдэнущ Урысейм и федеральнэ хэгъуэгуу хъуар, ахэр ин мэхъу. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щыхахащ хэгъуэгум къыбгъэдэкӏыу Урысейм и Бэдаущ палатэм ягъэкӏуэну лӏыкӏуэр. Ар зыхуэфащэу республикэм и Бэдаущ палатэм нэрыбгитӏ къигъэлъэгъуат. Русь зэщӏэхъееныгъэм и председатель Жирдеев Евгенийрэ Урысейм и Президентым и нэӏэ щӏэт цӏыхубэ хъызмэтымрэ къэрал къулыкъумрэкӏэ Урысей академием и филиалым и унафэщӏ Тлыс Азэмэтрэ. Хэхыныгъэр пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу зэфӏэкӏа хъуащ. Жирдяев Евгений папщӏэ нэрыбгиплӏым, Тлыс Азэмэт щхьэкӏэ цӏыху 91-м ӏэ яӏэтащ. Апхуэдэу Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу Урысей Федерацэм и Бэдаущ палатэм и лӏыкӏуэу хахащ Тлыс Азэмэт. Иджыпсту зэманым бзылъхугъэм и гъащӏэм куэдым зихъуэжащ. Мыбыхэм я къуэхэмрэ щхьэгъусэхэмрэ хэкупсэхэщ. Къимыкӏуэту хьэзырщ я хэкур яхъумэну. Псалъэкӏэ къэӏуэтэгъуейщ бзылъхугъэм я гум щыхъэр, атӏани ахэр къэкӏуэну дахэм хуопабгъэ, я гур ягъэкӏуэдкъым. Бзылъхугъэхэм я махуэщӏым техуэу нобэ хуабжьу си гуапэ. Ди республиканскэ компартием нобэ иригъэкӏуэкӏыну пшыхьыр. Нобэ ди къэралыр зыхъумэу, нобэ зи гъащӏэм щымысхьыжу, ди сабийхэр, ди бынхэр зауэм ӏуту, нобэ тпэжыжьэ ящӏыр, ди унагъуэхэр мамырыгъэкӏэ дыкъахъумэри, Я Алыхьышхуэ лъапӏэу лъагэу лъэщ сынолъэӏу, нобэ ди сабийхэр мы хьэщхъурыӏуэм текӏуэу, узыншэу я унагъуэхэм, я бынхэм къахыхьэжу, хъер нэхъ, гуфӏэгъуэ нэхъ дымылъагъуу, ди къэралыр нэхъри ефӏакӏуэу, нэхъри цӏыху къызэрыкӏуэм и мыхьэнэр нэхъ къаӏэту, нэхъ гъащӏэр нэхъ дахэу, нэхъыфӏу, мамырыгъэу, гуфӏэгъуэу едбгъэхьэкӏыну сынолъэӏур. Мы зэхьэзэхуэм къекӏуэлӏахэмрэ ахэр къызэзыгъэпэщахэмрэ фӏыщӏэгуапэ псалъэкӏэ зыхуагъэзащ сэлэтхэм я ӏыхьлыхэр. Абыхэм къыхагъэщащ плъырыпӏэм щыӏэ щӏалэхэм зызэрыщӏагъакъуэм уасэ зэримыӏэр. КПРФ-м хэт жыджэрхэми къыжаӏащ бзылъхугъэхэм шыӏэныгъэу яӏэм щхьэщэ зэрыхуащӏыр икӏи дэтхэнэми узыншагъэрэ унагъуэ насыпрэкӏэ зэрахуэупсэр. Нобэ ягъэлъэпӏэну зи сабийхэр фронтым ӏут, зэуапӏэм ӏут анэхэр, ахэм я ӏыхьлыхэр, къыдалъхуахэр. Ар хуабжьу ахэм ягу дыхъумэн, ягу тӏэкӏу къэтӏэтын, ягу дгъэбыдэным щхьэкӏэ апхуэдэ зэрыригъэкӏуэкӏымкӏэ, зи унафэр езгъэкӏуэкӏми, Алыхьым ахэм и гъащӏэ къарит, ехъулӏэныгъэ къарит, анэ-адэ, ӏыхьлыхэ, зи сабийхэм ежьэхэр, я Алыхьышхуэ, я унагъуэм хъеркӏэ сабийхэр къихьэж, я Алыхьышхуэ. Мы ди къэралыр текӏуэныгъэшхуэ иӏэу, хэт и бзэкӏэ дымыпсалъэми, дэ дызыкъэрал советскэм дыкъыщӏэнауэ, советскэ цӏыху зэгъэзахуэ, равенство, братство жыхуиӏэхэр къигъэзэжауэ, Алыхьым хъеркӏэ куэдрэ псори дызэхигъэхьэ. Праздник къекӏуалӏэм анэ псоми, анэми, шыпхъуми, щхьэгъусэми, пхъуми, хэтми бзылъхугъэхэм я махуэм псоми сохъуэхъу ди республикэм псохэм. Псоми узыншагъэмрэ дахагъэмрэ, хъерымрэ гуфӏэгъуэмрэ лъагъуныгъэмрэ Алыхьым куэду яригъэӏэ. Зэӏущӏэр гуапэ дыдэу зэхэтащ. Анэхэмрэ щхьэгъусэхэмрэ я псэ гузэвэгъуэхэмкӏэ зэдэгуэшащ. Щхьэж и щӏалэ узыншэу унагъуэм къекӏуэлӏэжыну зэхъуэхъуахэщ. Бзылъхугъэхэм я дунейр зы мащӏэкӏэ хуагъэдэхэн хьисэпкӏэ саугъэтхэр хуагуэшащ. Абыкӏэ щӏагъэбыдащ мы ӏуэхугъуэм псори зэрызришалӏэр, ар щхьэзакъуэ гузэвэгъуэу зэрыщымытыр. Ботэщей щыщ уэркъ унагъуэм къыхэкӏа Тамбий Пагуэ еджэныгъэ гъуэгу кӏыхь пэщӏэкӏащ. Къуажэ еджапӏэмрэ Бибэрд япэ училищэмрэ къызэринэкӏа иужь, Гори къалэм щыӏэ семинарием щӏохьэ. Мис абдеж щеублэ къызыхэкӏа лъэпкъыр игъэлъэпӏэн. Щолажьэ Мейкъуапэ бгырыс еджапӏэм. Иужькӏэ 1123 гъэм Тифлис Кавказскэ егъэджапӏэ хэгъуэгум и губернскэ секретару ящтэ. Абдеж нэӏуасэ къыхуэхъуа урыс щӏэныгъэлӏ Лопатинскэ Лев и гъусэу илъэс тӏощӏрэ тхукӏэ гуащӏафӏэу дэлэжьащ. Лопатинскэ къыдэӏэпыкъуурэ урыс графикэр и лъабжьэу азбукэ къыдигъэкӏа кабардинская азбука жэуэ 1105-м. Тӏури зэдэӏэпыкъуурэ краткая кабардинская грамматика жыхуиӏэмрэ русско-кабардинский словарь с указателем жыхуиӏэмрэ къыдагъэкӏа. Нэхъыщэ ин а къыдагъэкӏа лэжьыгъитӏым яхуищӏа Шагъыр Амин и Сэкей Мусэ директору лэжьауэ щыта мы ди институтым Сакеевыр. Тамбий Пагуэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм епхауэ хъыбарыжьу тху къыдигъэкӏа, уэрэдыжьу тӏощӏрэ ирэ 91 таурыхъуу къыдигъэкӏа. Ара абы адыгэбзэми адыгэ ӏуэрыӏуатэми фӏыгъуэу хилъхьар. Лэжьыгъэ игъэзэщӏар лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым и уэрэдыжьхэр зэхуихьэса адыгэбзэкӏэ, и псалъэжьхэр, и хъыбархэр, таурыхъхэр. Ахэр зэхуихьэсыжурэ мис а сведения о местностях и племенах Кавказа жыхуаӏэ сборникым Лопатинский къытридзурэ мис ар щӏэныгъэшхуэу, щӏэныгъэшхуэу къэна Пагуэ иужь. Иджыри къыздэсым абы уасэ иӏэкъым. Ар япэрей зэман мис апщыгъуэ адыгэ щыӏахэм яцӏыхужыр къикӏухьурэ, къыжраӏэурэ, итхыжурэ мис ар къытхуигъэна. Иджыпстуи нэхъыбэр дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди лъэпкъым яцӏыхужкъым абы къигъэнам. Пагуэ мис ахэр зэхуихьэса къуэдейкъым. Абы научнэ паспорт уэрэд къэс, псалъэжь къэс ирита. А къыщытрадзэм и урыс переводри иӏэжу, подстрочный перевод жаӏэ. Абы пэмыщӏу литературный перевод иӏэу и ещанэу паспорт иӏэу, произведение, фольклорное произведение къэс паспорт иӏэу къигъэнащ. Ар уже научное достояние, наукэм хуабжьу паспорт сыт имыӏэу апхуэдэу псалъэжьти уэрэдыжьти щыӏэкӏэ ар зы, ауэ дэ щӏэныгъэлӏхэм нэхъри къагъэсэбэпыфыну щытщ апхуэдэу щӏэныгъэ къигъэнар. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъун иджыпсту апхуэдэу ди уэрэдыжьхэри сытхэри ди цӏыхухэм дыцӏыхужкъым. Мис а Пагуэ иджыпсту мис а сборникхэри оцифровану илъ интернетым. А уэрэд сабийхэм уэрэд жезгъэӏэу езгъасэр пениекӏэ школым къащту а уэрэдыжьхэри ирагъэцӏыхуи хъуну. Пащтыхьым и политикэр зи гъуазэхэм щӏэхыу къагурыӏуащ апхуэдэ лӏы емызэш, лъэпкъымрэ щыпкъагъэмрэ тешыгъуейр, хэлъэтрэ зэхэщӏыкӏышхуэрэ зиӏэр, щӏэныгъэфӏ зыбгъэдэлъ ӏэщӏагъэлӏыр куэдрэ бгъэлэжьэныр зэрышынагъуэр. Бжьыпэр зыӏэрызыгъэхьагъащӏэхэм я гум куэдрэ темыхуэу зэхэзехуэн щащӏым. Тамбий Пагуэ и щхьэр хэкум ирехри, и ныбжьэгъу пэж здэщыӏэ Баку, иужькӏэ Москва хэщӏапӏэ ещӏ. Абыкӏэ яӏэщӏэкӏын и гугъами, зэманышхуэ дыдэ дэмыкӏыу, 1730 и гъэм, абы кӏэрымылъ лажьэ кӏэралъхьэ, яубыдри, ӏуэхур хейщӏапӏэм нэмыс щӏыкӏэ, Ростов дэт тутнакъэщым ирадзэ. Сымаджэ абы щохъури, сымаджэщым щӏолӏыхь. Тамбий Пагуэ зыщалъхуа къуажэм щыхуагъэуващ мывэ сын. Тамбий Пагуэ хуэдэ цӏыхут и фэеплъу мис мы ди къалэ дыздэтым зы урам и цӏэ фӏащу, апхуэдэу тщӏыфатэмэ, ар насыпышхуэ тхуэхъунут дэри. Бзэщӏэныгъэм хуемыджэхха, зи ӏэщӏагъэкӏэ литературэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ зыкӏи емыкӏуалӏэу щыта Тамбий Пагуэ адыгэбзэм и щапхъэу къигъуэтахэр, ӏуэрыӏуатэ къэугъуеиным абы хищӏыхьар, апхуэдэу хуэсакърэ ӏуэхум сыткӏи хуэшэрыуэу лъэпкъым и щӏэнхабзэм кууэ зэрыщыгъуазэу щытар адыгэм и хъугъуэфӏыгъуэщ. Литературэр, ӏуэрыӏуатэр, бзэр джыныр зи ӏуэху нэхъыщхьэу, зи къулыкъуу щыт нобэрей щӏэныгъэлӏхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ я дежкӏэ а лӏы хьэлэмэтым и щӏэинхэр дыщэу щыӏэм нэхърэ нэхъ лъапӏэщ. Пагуэ езым лъэпкъым хуиӏа пэжыныгъэр, псэемыблэжу абы зэрыхуэлэжьар зэи дызэмыфӏэкӏыфын щапхъэщ. Урысейм и Президентымрэ цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэмрэ ягъэнэӏуа еджапӏэ унэхэр зэгъэзэхуэжыным ехьэлӏа федеральнэ программэм хиубыдащ Хьэбэз районым щыӏэ Беслъэней къуажэ еджапӏэри. Лэжьыгъэхэр къызэфӏагъэкӏыху, абыхэм я хэщӏапӏэ хъуамрэ егъэджэныгъэр къызэрызэрагъэпэщымрэ кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Еджапӏэм щекӏуэкӏыну зэхъуэкӏыныгъэхэр зэфӏэкӏыху здэкӏуэлӏэну унэхэмкӏэ къадэӏэпыкъуащ район администрацэри щӏэнхабзэмкӏэ отделри. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэхэр зэпымыууэ ирикӏуэн папщӏэ къахудэхуащ екӏуэлӏэгъуитӏкӏэ еджэн. Языныкъуэхэр щӏэсщ къуажэм и щӏэнхабзэм и унэм и пэш щхьэхуэхэм. Мыбдеж тӏэкӏу къазэвэкӏми, жыджэру щокӏуэкӏ еджэныгъэр. Апхуэдэ къабзэу къуажэ администрацэм и хэщӏапӏэми щыхухахащ класс зыбжанэ. Уеблэмэ езыхэм я ӏэкӏэ пэшышхуэм къыхащӏыкӏыжащ зэкӏуэцӏрыкӏ кабинетитӏ. Етӏуанэм нобэ есэпымкӏэ дерс щокӏуэкӏ. Дызыщӏэсхэри хьэлэмэт, дыздеджам нэхърэ тӏэкӏукӏэ нэхъ условиехэр нэхъ гугъу дехьу къыщӏэкӏын, ауэ абы емылъытауэ ди еджэныгъэр пыдощэ, дыкъэувыӏэкъым, дыщӏэныпхъэр дощӏэ, дэ къытхуэгъэзар догъэзащӏэ. Пари къытпынэкъым дополнительно жыпӏэнуми, ВПР жыпӏэнуми, урок жыпӏэнуми, хьэлэмэту дыхуэгъэзауэ доджэ. Еджакӏуэ щищым щӏигъур нобэ зэбгрыдза хъуами, псори къызэрыкӏуэ махуэхэу ирахьэкӏ. Зыгъэпсэхугъуэ зэманми къызэрыщӏохри, ныбжьыщӏэхэм я ӏэпкълъэпкъыр зэрагъакӏуэ, жьы къабзэ яшэ, къыкӏэлъыкӏуэ дерсым поплъэ. Еджапӏэ зэрагъэзэхуэжыным пэгъунэгъу унэжьми хухахащ нэхъ цӏыкӏухэр здеджэну пэшхэр. Пщэдджыжьыкӏуэхэм я еджэгъуэ сыхьэтхэр къызэфӏагъэкӏри зэбгрыкӏыжащ. Куэд мыщӏэу нэхурэ хуиту ягъэпсыну кӏэлындорэм дэлъэдэжыным хуопабгъэхэ. Дэри дыщогугъ, дахэ цӏыкӏуу ремонтыр зэфӏэкӏауэ, кабинетхэр икӏи гъэтэрэзахуэу, зэгъэзэхуахуэу, коридорхэми сабийхэр здагъэпсэхуни яӏэу, здыщысын яӏэу, переменэхэм щӏэкӏхэмэ. Атӏэ ари куэд и уасэ сабийхэр после уроков зигъэпсэхумэ. Сэ апхуэдэу согушыпсри, сабийхэр, учителхэр къэтэджми къакӏухьыфхэ, а сабийхэм здагъэпсэхун яӏэн хуей. Релаксацие яӏэху, здагъэпсэхун яӏэху, шхапӏэхэр зэрахъуэкӏыну жаӏаи, ди столовэмкӏэ зэрахъуэкӏыну жаӏаи, абыхэм хуабжьу дыщогугъ, фӏыуэ ящӏынкӏэ, ягъэтэрэзынкӏи, анэ-адэхэр икӏи ара зыщыгугъри, дызыщыгугъыр Алыхьым къыщӏигъэкӏ псорикӏи. Иджыпстукӏэ еджапӏэр къаунэщӏащ, еджэныгъэм зыхуэныкъуэнухэр здеджэ пэшхэм ирашалӏэри, адрейхэр лъэныкъуэ ирагъэзащ. Зэрагъэзэхуэну унэм и лъэгуидзэхэр иратхъри ягъэхьэзыращ ухуакӏуэхэр къекӏуалӏэмэ лэжьыгъэм зэрыпэрыувэным хуэдэу. Куэд дыдэ хуэныкъуэщ еджапӏэр, блынхэр къэудынын, бжэщхьэгъубжэхэр хэхын, бжьамийхэмрэ электрокъарур здрикӏуэ кӏапсэхэмрэ зэхъуэкӏын, нэгъуэщӏхэр. Псори иджырей ремонт гъэфэрыщӏам хуэдэу ягъэпсыныр я мурадщ. Беслъэнейдэсхэр щогугъ мыбдеж къыщыхъуну зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр еджэгъуэ илъэсыщӏэм хуэкӏуэу къызэфӏахыным. Программэ я насып къихьам къыдокӏуэ унэлъащӏэ хьэпшыпкӏэ еджапӏэр узэдынри. Дзэ дохутырым и къэралыбэ махуэр ягъэлъапӏэр 1103 гъэ лъандэрэ, гъатхэпэм и хым. Ар теухуащ япэ дзэ убру маршынэр Вашингтон Джордж и щхьэзакъуэ дохутырым къыщигупсыса махуэм. Медицинэм и деж увыпӏэшхуэ щеубыд а ӏэщӏагъэм икӏи иужьрей зэманым нэхъыбэ мэхъу дзэм еӏэзэным зезытхэр. Дзэр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым щыщ мыхьэнэшхуэ зиӏэ пкъыгъуэщ. Ерыскъы гъэныщкӏуным хэткӏэрэ лэжьыгъэшхуэ егъэзащӏэри абы тегъэчынауэ кӏэлъыплъыпхъэщ. Дзэлым и узыфэхэм щыщӏэдзауэ, дзэ гъуанэм щыщӏэкӏыжу йоӏэзэ дзэ дохутырхэр. Абыхэм сыт щыгъуи цӏыхухэм зэрынахьэсыным пылъщ гъащӏэм и деж дзэм къызэрымыкӏуэ пщэрылъ зэриӏэр. Цӏыхур и чэзум дохутырым деж къэкӏуэн хуейщ. Итӏанэ ӏуачын хуеймэ ӏуач, дыжын хуеймэ ядыж. ӏулъхьэным нэсмэ ди деж къокӏуэхэри, щхьэж зэрекӏуу хуӏудолъхьэ. Ди поликлиникэм деж цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ ядот льгот зэхуэмыдэхэр. Ар ветеран трудахэмрэ реабилитированнэхэмрэщ. Абыхэм папщӏэ пщӏэншэу дзэ хуӏудолъхьэ. Зэманыр кӏуэху медицинэм зеужь. Дзэ ӏуч, дзэ дыж дохутырхэм цӏыхухэр щремышынэ. Сыту жыпӏэмэ, иджы зымыгъэуз хущхъуэ куэд щыӏэщ. Зыри зэхамыщӏу зрагъэӏэзэфынущ. Лъэпщокъуэ Алимэ республикэ стоматологие поликлиникэм щолажьэ илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ. Япэщӏыкӏэ хирургыу иублэри, иужьым дзэӏулъхьэ хъуащ. Германием и деж дзэӏулъхьэ ӏэмал щӏэщыгъуэхэм щыхуеджэжауэ, ар ди хэгъуэгум кууэ къыщегъэсэбэп. Алимэ и ӏэщӏагъэ лъэкӏыныгъэхэм къыдэкӏуэу къудамэ зэхуэмыдэхэм и унафэщӏу щытащ, иджы и нэӏэм щӏэтщ дзэӏулъхьэ отделенэр. Лъэпщокъуэр сыт щыгъуи хущӏокъу псори зэгурыӏуэу зэкъуэту я пщэрылъхэр ягъэзэщӏэным. Алимэ куэд щӏауэ сыдолажьэ, цӏыху тынш, коллективым гуроӏуэ, сымаджэхэри гуфӏэу, тыншу щӏегъэкӏыжхэ. Высококлассный специалист, хирургием куэдрэ щылэжьа, хирургием куэдрэ лажьэм дэ ди дей къакӏуэри зы махуэкӏэ мис мыр мыхуэдэу сщыфкъым, зэи апхуэдэу жиӏакъым, зэуэ ди коллективми тэрэзу хыхьа. Бзылъхугъэу сфӏэмыкӏыжыну, бзылъхугъэфӏ сэ аращ жысӏэну. Республикэ стоматологие поликлиникэм и дзэӏулъхьэ къудамэм и техническэ лъэныкъуэм щекӏуэкӏ лэжьыгъэхэр цӏыхухэм я нэгу къыщӏэмыхьэ лэжьыгъэщ. Пкъыгъуэ зэхуэмыдэхэм къыхэха дзэ ӏулъхьэхэр егугъуу зэрагъэзахуэ. Мыбдеж щыдолъагъу дзэ зыщӏхэм я лэжьыгъэр зэрымытыншыр, ауэ узыӏэпишэу зэрыщытыр. Мы къудамэр дзэ ӏулъхьэным епха дэтхэнэ лэжьыгъэмкӏи щызэтегъэпсыхьащ, зэӏэзэхэми я ныбжьым гъунапкъэ иӏэкъым. Цӏыху и ӏуэхур зыцӏыхур, мис абы яхуэдэ Алимэ. Уэ сыт укъыщӏэкӏуэр, уи дзэ ӏуеха? Си дзэ ӏуслъхьэну сыкъокӏуэ. Апхуэдэ пщащэ цӏыкӏухэм сатехуэну сцӏыхуакъым, профессионалу. Алэмэту я ӏуэхур яцӏыху. Алэмэту. Аш уи гур мэгуфӏэ. Сэ сшынэт вообще узыну, сэ сцӏыхурэ мыстыну зы пожелание вот яжесӏэну сыхуей. Ялыхь, нэхъри, нэхъри цӏыхур мис апхуэдэу гуфӏэхыу куэдрэ, куэдрэ лэжьэнум я ӏуэхур апхуэдэу Ялыхь куэдрэ гъэлажьэ. Цӏыхум и узыншагъэм еӏэзэхэм я пщэрылъ нэхъыщхьэр я гум нэсынращ. Мис апхуэдэу Алимэ и лэжьэгъухэри езыри сыт щыгъуи зытелажьэр къекӏуалӏэхэр зыхуей хуэгъэзэн, я гъащӏэм зы гуфӏэгъуэ гуэр яхухэлъхьэн, я гуфӏэкӏэм теплъэ дахэ итынращи, ар къахъулӏэу пэрытщ я ӏэнатӏэ мытыншым. Сабинэ Черкесск и деж зыщыхуегъасэ художественнэ гимнастикэм. Тхьэмахуэ махуэр щымыхъукӏэ адрей махуэхэм сыхьэтиплӏыр щегъакӏуэ спортзалым и деж. Сабинэ къыгуроӏуэ спортым и лъагапӏэ гуэрым унэсын папщӏэ гугъуехь куэдым упэщӏэкӏын зэрыхуейр. Еджапӏэ нэужьым темыпыӏэу къокӏуалӏэ и псэм дэщӏа хъуа гимнастикэм и хэщӏапӏэм. Езыр цӏыкӏунитӏэу щытами, Сабинэ ещӏэж гимнастикэм дихьэха зэрыхъуамрэ япэу къызэрыкӏуа хъуамрэ. Первэ дыдэу гимнастикэм сэ сыша мамэ, алъандэри сигу ирихьу тренироваться сощӏ. Соревнованием участвовать сощӏ. Александра Евгеньевна фо тренировать ещӏ. Кущтэ Сабинэ и гъэсакӏуэм зэрыжиӏэмкӏэ, дяпэкӏэ лъэкӏыныгъэфӏхэр къигъэлъэгъуэным хуэгъэза зэфӏэкӏхэр иӏэщ. Сабинэ щхьэхи езэши зымыщӏэ сабийщ. Мис мыпхуэдэу егъакӏуэ и зыгъэсэныгъэ дэтхэнэ зэманри. Зэ папщӏэ тыншу къытщыхъу зыӏыгъыкӏэхэр къаруушхуэрэ шыӏэныгъэрэ зыбгъэдэлъ лэжьыгъэщ. Ныбжьыщӏэхэм я ӏэпкълъэпкъыр зэрагъэкӏ, яузэщӏ, япсыхь. Гимнастикэм и ӏэмэпсымэ зэмылӏэужьыгъуэхэм хуэӏэрыхуэщ Сабинэ икӏи дэтхэнэри игу ирохь. Апхуэдэу гимнастикэ цӏэрыӏуэхэм я зэфӏэкӏхэми доплъей, я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм дихьэхыу кӏэлъоплъ. Абы къыдэкӏуэуи езым и лъэкӏыныгъэхэм хегъахъуэ. Хущтэ Сабинэ зыщӏэхъуэпс спорт лӏэужьыгъуэм зыщиужьын папщӏэ адэ-анэми лъэкӏ къагъанэкъым, сыткӏи зыщӏагъакъуэ, сытри къыдащтэ. Быным зэчий къыщыкъуэкӏкӏэ, ар зэрыбузэщӏын хуейр зыхащӏэри къыдаӏыгъ спортсменкэ ныбжьыщӏэм и къежьапӏэ лъэрыхьыр. Илъэсих хъуауэ ӏэпкълъэпкъыр зэрыгъэкӏынымкӏэ Сабинэ ӏуэхутхьэбзэ зэрехьэри, зы махуи къэхъуакъым ар ӏумпэм щищӏа, еджэнми зэран щыхуэхъуа. Езы цӏыкӏум уеупщӏмэ, сыт Сабинэ уигу нэхъ ирихьыр жыпӏэмэ, узэримыгъажьэу сразу жэуап къыуетыр, гимнастикэр, жери. Абы къинэмыщӏауэ, ар яхэтщ Ридадэ цӏэр зезыхьэ ныбжьыщӏэ къэфакӏуэ гупым. Дэ анэ-адэхэм ди быным яхудоунэтӏ ӏэщӏагъэ зэщымыщхэр. Адэкӏэ езыхэр ин хъуа нэужь, акъыл балигъ хъуа нэужь, езыхэм зыхуей ӏэщӏагъэр къыхатхыжынкӏэ хуитщ. И ныбжь емылъытауэ Сабинэ лъэкӏащ художественнэ гимнастикэм лъэкӏыныгъэфӏхэр къыщигъэлъэгъуэн. Иужьрей зэманым зэныкъуэкъуныгъэ бжыгъэхэм увыпӏэфӏхэр щызыӏэригъэхьэкӏэрэ гушхуапӏэ къритащ зыхуэпабгъэм зэрынэсыфынум. Зэпеуэхэм медалхэмрэ грамотэхэмрэ куэду къыщыхуагъэфэщащи, адэ-анэр егъэгуфӏэ. Кущтэхэ я хъыджэбз цӏыкӏур абыкӏэ къэувыӏэн и мурадкъым. Илъэсипщӏ зи ныбжь Сабинэ щӏидза къудейщ спортышхуэм щичыну япэ лъэбакъуэхэр. Хэт ищӏэрэ дяпэкӏэ адыгэ лъэпкъым щыщ спортсменкэм и цӏэр Олимп джэгухэм щызэхэтхынкӏэ. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.